今次你哋嗰份卷咯。咁 MC 咧，我哋會睇呢一份啦。咁我哋咧今次 MC 咧，你哋嘅平均分咧就一半啦，啱一半到啦。咁所以咧呢條題目咧，我哋都會講得仔細啲嘅。就係講緊呢一份嘅MC 揾唔揾得翻？咁啊，上次咧我哋用個 Google Form 咁交啦嚇，咁所以咧你哋嗰個版面同呢個有啲唔一樣嘅。揾唔揾到啊？嗱，咁同時間咧，同學咧亦都可以咧睇翻咧你哋自己嘅 email。你 email 咧就出現咗一啲statistics 嘅得唔得？我哋今次咧，我哋嗰個平均分咧，你嘅 class average 即係所有whole form 啦 ，whole form 嘅計法啦，就係15.5分 out of 30，即係啱得一半啦。最高分就係27。OK， 咁啊，你哋諗翻嗰個指標啦。嗱，喺度咧，我再提多次，你哋 paper one 咧，即係真係考試嗰份 paper one 咧，大概咧有4條 MCs 咧喺 Allcam one 嗰度嘅，而6條 MCs 咧就會喺 Allcam two 嘅。咁即係話俾大家聽咩咧？呢一個嘅課題咧係超級緊要嘅，得唔得？即係你要攞到一個好嘅 grade 咧 ，Allcam 咧係一個好緊要嘅一個位嚟嘅，得唔得？咁咧，以下嘅題目咧，我會講咧就係會比較即係食嗰個分數咧冇咁好嘅，咁啊要留意翻啦，包括第3條、6、8、9、11、13、15、17、19，哇，20、23、25，哇，好六合彩咁樣，做乜鬼啊？即係咁鬼多嘅喂！咁今次咧12條有12條 MC 咧都係答得低過50% correct 嘅。嗱，咁所以咧，你就會就住呢12條題目咧，我就會作出講解。第3條，但其餘嗰啲我哋使唔使講先？嗱，我哋由1至5條嗰度開始講起，我就會講第3。嗱，有冇邊啲題目你哋係想會提及嘅，會去傾嘅？有冇？1至3先。咁我講第3先啦，好冇？第三咧就好多同學咧就答咗A 與 C 嘅問題。咁咧 A 同 C 咧最大嘅分別咧就係呢兩個 empirical formula。咁但係咧個問題就嚟啦 ，monomer 嘅 empirical formula 啊嘛，即係乜咧咁樣？咁咧 empirical formula 就係講緊嗰個 formula 咧係會 show 到佢哋嘅 elements in simplest whole number ratio。OK， 咁所以咧，首先第一樣嘢咧，我哋就要解構翻咧，究竟上邊呢一嚿東西佢嘅 model 係咩樣先？嗱，如果呢度咧，同學應該好熟嘅，就拆咗嗰個 double bond 啦，跟住就翹翻手，拆咗 double bond 之後翹翻手。咁如是者咧就出現咗一隻咁嘅東西嘅。咁呢一隻咧，我如果數翻佢哋嗰個嘅3個碳啊嘛，咁我哋就去 propanoic acid 啦。咁啊唔係表啦嚇，咁因為呢個咧就係一個branch 嘅，咁所以個名咧就叫 methyl propanoic acid。咁冇 1 methyl 亦都冇3 methyl 啦呢度，咁啊呢度大家都明㗎啦。咁好啦，咁 empirical formula 因為講嘅係 simplest whole number ratio 啦，咁所以咧個答案咧就係 C， 就唔係 A 嘅，得唔得？咁有好多同學咧好急急忙忙咁做啦，咁所以咧就亂揀啦，就揀到 A 啦。嗱，呢個係第3條，得唔得？好啦，跟住咧我哋就要
1至5條，仲冇有冇同學想問嘅？1至5有冇啊？嗱，如果冇嘅話咧，我哋就跳去下一條啦，就係跳去第6條。第6條，咁第6條咧，又係啦，好多人咧唔知點解又揀 B 啦，或者 D 嘅。咁我哋留意一下咧，佢哋呢條題目係想問咩啦？咁 process one 咧係 fractional distillation of 咩啊 ？of petroleum。而 process two 咧就係 cracking of fuel oil。咁 fuel oil 其中一個咧係比較高嘅 boiling point fraction 嚟嘅，係嘛？而 process three 咧就係所講嘅嗱，Brewon煙變破裂Brewon煙嘛，咁即係 polymerization 啦。由於有煙啦，即係有 CC double bond 啦，咁佢哋行嘅 reaction 咧就係 addition polymerization 啦。嗱，一定要搞清楚呢一度先嘅。咁如果就咁望咧，2咧你已經知道係錯啦。點解咧？就係因為如果你問緊你 physical changes 啦 ，physical changes，reaction 2係 chemical changes 嚟 ，reaction 1係 ，reaction 2唔係，係嘛？你留意下，呢個係根據翻佢哋嘅 boiling point 唔同啦。咁我就放喺唔同 vaporization chamber 啦，佢出現咗唔同嘅 fraction 係 condense 喺唔同嘅地方。process one 係咁啦 ，process two 咧就係將條好長碳鏈嘅東西咧就斬碎佢。咁呢個動作咧當然係 chemical change 啦。咁所以咧就1啱就2錯啊嚇。咁3咧 addition polymerization 咧亦都係啱嘅。OK，B 咧係唔揀得，得唔得？咁咧就係D 啦。D 咧就係 polybrewon is resistant to corn HCl。OK， 咁係嘅。點解啊？因為冇其他嘅 functional group 啦，或者係其他嘅 carbon bond 啦，得翻 carbon bond 啦，CH bond 啦，都係一啲好強嘅 bond 嚟嘅。咁所以咧 corn HCl 咧就同佢冇反應。咁答案咧就係 D 啦。O 唔 OK？咁啊，呢一個係第6條啊，要留意嘅地方。有冇嘢問？如果冇嘅話咧，咁我哋咧就去到下一條啦。8 least number of chiral centers 最少嘅手性碳嘅地方。嗱，我哋一定要講手性碳啊。雖然佢冇佢講 chiral centers 㗎嘛，但係一講 chiral centers 咧喺Allchem 嘅角度嚟講咧，我哋係講碳啦，係嘛？好多時係講碳。OK， 咁答案咧就係 A。點解咧？你留意下 A 呢個結構 ，A 嘅結構咧其實係有 line of symmetry 嘅，就係呢度，見唔見到啊？咁所以咧，如果你講緊呢一個嘅碳咧，有4個 bond 嘛，呢個 H 啦，要 OH 啦，兩個 group 唔一樣，但係最後咧喺隔離呢嚿 group 同埋呢嚿 group 咧係一樣。嗱，咁所以咧呢一個碳咧就係 achiral 嘅，呢個碳係 achiral 嘅。咁 similarly 呢個又 achiral，呢個 achiral 啦，因為佢呢度咧係兩個 H 嚟嘅啫，呢個係兩個 H。咁剩有邊一個我哋要留意咧？嗱，呢個都唔使諗噶啦，呢啲咧就係得三個 electron center 嘅啫，其餘嘅 carbon 咧係你唔需要數，係嘛？因為全部都係 trigonal planar structure，唔係 tetrahedral 嘛。咁所以咧就答案已經做完啦。呢度咧係0個 chiral center。咁啊問你最少啊嘛，咁你揾到0嗰個咪仲唔使數咩？咁啊搞掂噶啦。咁 B 啊、C 啊、D 啊佢哋咧分別都係有 chiral center 嘅。咁譬如 B 嗰個啦，邊個係 chiral center 咧？就係呢粒啊。
因為呢點咧，你見到係冧住4組唔同嘅 atoms 嘅，係咪 groups of atoms 嘅？咁有一個冇咗個 H 嘅，4組係唔一樣嘅。咁呢個係咩嚟㗎？呢個 methyl。而 C 咧，佢哋 chiral center 喺邊啊？就係呢度嘅。OK， 就係呢一個位嘅。咁啊，呢度都唔係啦，呢粒唔係啦，呢粒又唔係啦，呢3粒唔係啦，呢粒都唔係嘅。咁啊，得翻呢點嘅啫，即係呢度呢點啦。而 D 咧，你留意下啦，邊個嘅 chiral center 咧？啊，淨係得呢度嘅。呢點咧？呢點係咪？嗱，咁你呢點就唔係啦，因為呢兩個 H 嚟嘅。咁你所以咧，你見到0個 chiral center 嗰個咧，就係我哋想要嘅。我想問下咧，嗰啲ring structure 嗰啲點樣數嘅 ？ring structure 咧，你一定要睇咧，就係係咪睇緊嘅邊形咧？又唔係嘅。其實咧，你應該要睇緊每一個轉角位，佢本身每一個轉角位，如果冇列明乜嘢嘅 elements 咧，應該係 carbon 啦。而每一個 carbon 入邊，佢哋應該會有幾多個嘅 electron centers？ 咩叫 electron centers 啊？就例如，譬如我講呢一個咁樣，點解呢度啲六角形嘅位咧，我哋冇數過咧？因為咧，你譬如你每一個轉角位，例如呢一點，呢一點咧就已經係有8粒外圍電子層電子啦，係咪4個 bond pair 出現咗啦？係咪？其中一個係 double bond 啊，另外2個咧 single bond，咁所以咧係齊晒數。咁冇手性啊？點解咧？因為呢一個係 trigonal planar 嘅 structure。嗱，逢親有 trigonal planar 嘅 structure 咧，我哋就唔會嗌佢係有手性碳嘅。即係咩意思咧？如果呢一個 planar 呢個 A、B、C 咁啦，呢度有3組唔同嘅 atom， 而另外一個咧就係 A、C、B 啦。其實咧呢兩隻咧係完全地一樣啊。點解啊？因為佢係一個平面嘛 ，trigonal planar structure 嘅話咧，佢哋兩個咧佢可以轉180度，佢 flip 180度咧，佢係重現翻對方個樣嘅。咁所以咧，我哋逢親咧，我哋要 check 佢係咪手性碳咧，個條件係咩啊？第一，佢究竟係 tetrahedral 啦，我哋揾啲 carbon 先啦。第一，第二啫，你要睇緊佢係一個 trigonal planar 嘅 carbon 啦，定係 tetrahedral 嘅 carbon， 明唔明？咁好啦，根據呢個講法咧，你個六邊形啊，嗰啲咧，你見到咧大部分啦，呢度你數下咧，呢度全部咧都係 trigonal planar structure，trigonal planar，數到去 O 咧 ，O 應該係 tetrahedral framework 啦，係嘛？所以就 V shape 啦，唔使理。呢個都係，呢啲都係，係咪啊？你會見到咧就係呢度咧呢一紮咧都係 trigonal planar 嘅 carbon 嚟嘅。咁即係話咧，其實我哋唔需要考慮佢咧，佢有冇 chiral center 啦。嗱，因為佢反轉去另外一邊咧，佢嗰個結構咧都係同之前嗰個一模一樣，真得。咁所以咧，你要睇翻咧，譬如 similarly，你 B 嗰個都係噶 ，B 嗰個咧，你啲全部都係 H 嚟嘅嘛，嗱都係 trigonal planar 嘅 structure 啦，見唔見到啊？呢個都係，嗱呢個咧係 tetrahedral 啦。但係呢個 tetrahedral 咧，我係唔需要理佢係咪呢個一定唔係 chiral 啊，因為佢係兩個 H 嚟嘅，兩個唔同 same group of atoms 啊嘛。咁而隔離嗰個咧，你會見到係 tetrahedral carbon 啦，但係佢哋擸住4個 group 係唔一樣嘅。你睇呢條黃色筆圈、藍色筆圈住嗰啲就係啦，明唔明？咁 similarly 咧，咁呢個我唔需要理會啦，我淨係睇呢一點啫。咁呢個就係 chiral carbon 啦。嗱呢兩粒咧。呢個碳都唔係 chiral 嘅，呢個又唔係，呢個咧都唔係，因為咧佢係有3隻 groups of atoms 就一樣嘅，係 methyl group。而 D 咧佢哋會見到係咩咧？嗱呢個咧呢個5邊形咧，淨係考慮呢個得啦，因為呢度咧咁啱呢一個轉角位咧係冇咗，佢得3條線啫，係咪啊？咁啊縮咗咩咧？縮咗個 H。呢度又縮咗個 H，咁我寫翻 H 出嚟啦。咁你
就好明顯咧睇到佢哋嘅 carbon 就係兩個啦，得唔得？聽唔聽到？咁所以咧，你其實呢條問題咧最重要就係呢個位啦。好，有冇嘢問？冇咧，咁我哋第8條咧講完啦，咁我哋第9條。咁啊第9條咧就係問緊你 excess 嘅 hydrogen bromide in addition of this excess 嘅 hydrogen bromide。一講 excess 咧，咁即係話咧所有嘅carbon double bond 咧都會同 hydrogen bromide 咧行我哋所講嘅 addition reaction 啦。但係咧呢種嘅 addition reaction 咧，你哋就要睇下咧，究竟嗰個 H 要黐喺邊度，咁你就揾出佢嘅答案啦。咁即係話咧呢條題目咧，其實就考緊你 mechanical through 啦。OK， 咁啊答案咧就好多同學咧就喺 A 啊同埋 C 之間咧喺度遊走嘅。咁不過咧留意下 A 同埋 C 咧 exactly 就係問緊你 mechanical through 熟唔熟啦？係嘛？咁我就要知係咩咧？根據翻 mechanical through，本身呢兩個 carbon double bond 咧，都係一個叫 asymmetric alkene 啊。OK， 咩叫 asymmetric alkene 啊？譬如我講緊左手邊嗰個，你就會見到咧，就係咁中間斬開去咧，你會見到左右唔對稱嘅。OK， 佢哋擁有嘅 groups of atom 真係唔一樣。咁呢度咧就有兩個 H 啦，呢度一個 H。而呢度咧，左手邊咧已經係另外一個 carbon double bond 咧，左手邊咧兩個都冇楞住，直接楞 H 啦，而個楞住 H 嘅。好啦，咁我知做咩咧？咁我哋咧就 confine 咗喺左手邊嗰個題先，我哋就留意下，淨係得睇左手邊嗰個。左手邊嗰個咧，根據 mechanical through 咧就係話加 HBr 嘛，你可以係加 H 喺度，即係左邊。BR 喺右邊，或者係加 BR 咧喺左邊 ，H 喺右邊，係咪有幾個 combination 嘛？咁而家邊個係 major product 咧？就係呢一個左邊 H， 右邊 BR， 而另外一個咧佢係會出現嘅，不過咧就唔係 major product， 我哋叫 minor product， 即係少啲嘅。OK， 呢個多啲 percentage，H 黐多啲 H 個地方，得唔得？ H 黐多啲 H 嘅地方，咁而呢邊咧亦都係啦。我哋望下另外一邊啦，另外一邊咧就係啦，又係啦，有兩個可能性嘛。呢個咧一係就 H 呢個 BR， 一個咧就 BR 一個 H。咁邊個贏啦？呢度一個 H 嗰個就應該再食多啲一個 H 啦。咁所以咧呢個就係我哋所講 major product 啦，而呢個咧就係 minor product。咁我插翻上去嗰陣時咧，你就知道咧答案咧就係 A 啦。得唔得？佢放嘅位置 BR 係bromo 咧放喺 carbon 2-3，係嘛？得唔得？嗱，咁呢個咧就好考大家mechanical through 嘅嘢嘅。OK， 有冇嘢問？好，到到1至10條，有冇嘢想問咧？冇嘅話咧，咁我哋就11啦。11，咁11咧。好興咧，就係通常咧，有陣時我哋會問一隻咧，你見都未見過嘅 organic compound嘅。不過咧，你唔需要太緊張嘅，因為咧，一望呢題目咧，不外乎都問嚟問去以下嘅題目嘅啫，包括 physical property 同埋 chemical property 嘅，係嘛？頂多咧黑人憎咧，佢會問你 formula， 尤其是因為呢個咧係叫 skeletal formula 嘛。咁所以咧，佢有機會問你咧。就係叫你數數啦，佢哋嘅 molecular formula， 佢有機會考你呢啲。咁啊望下呢嚿咧，咁你如果你講 physical chemical property 咧，就不得不圈低咩咧？就係你佢哋嘅 functional group 啊。OK， 咁左手邊咧呢一個咧就係 alkyl 啦。咁啊如果 directly 楞住佢個 alkyl 咧，就叫 aromatic 嘅，我哋或者叫 phenol。咁佢哋嘅 chemical property 咧，就同 primary、secondary、tertiary 就唔一樣，比較 stable 啲嘅，略近 stable 啲嘅。第二呢個 ester， 第三 ketone。
咁呢啲咧都係 stable 啲嘅，相對嚟講比較 stable啲嘅。ketone 咧就係啲 polar 地方。OK， 咁呢條問題問你啦，佢話係溶唔溶喺水嗱 ？insoluble in water， 其實佢呢嚿咧佢其實應該唔好用，因為咧佢淨係得呢一忽係夾硬同嗰個 water 咧係 form 到 hydrogen bond， 係咪？不過咧佢有阻礙嘅就另外嘅其他 group lipid 啦 lipid 啦，都係一啲 hydrophobic 嘅位嚟嘅。咁即係話咧，佢同佢 prefer 咧，其實佢 prefer 咧就 form 一啲 van der Waals force 嘅啫。咁如果有得揀嘅話咧，佢中意黐埋佢啲同類，就 rather 嚟同水去做 mixing。OK， 因為水咧其實係一個好 polar 嘅物質，咁佢 hinder 咗，咁即係話其實佢哋其他結構咧就會 hinder 咗佢哋嘅 hydrogen bond formation， 佢阻礙咗啊 hydrogen bond formation between 你哋嘅 carbonyl group 呢個 ketone 啦 carbonyl group 啦，同埋 H2O molecule。OK 得唔得？咁所以咧 A 咧就係答案啦。咁啊有同學問啦，咁可唔可以行 addition reaction 咧？因為我見有啲同學咧就答係唔係addition 啦 ，oxidize 就錯啦，應該 reduce 啦，係咪 ？enantiomerism 咧就 check 佢咪星啦，係嘛？咁你睇下有冇 chlorocarbon 啦。咁啊呢個都冇嘅，冇 chlorocarbon 嘅。addition polymerization， 咁你呢啲係唔係叫 carbon double bond 咧？唔係，我哋 collectively 咧呢嚿東西係 aromatic 嚟嘅。咁 aromatic hydrocarbon 咧，佢哋嘅 chemical property 啊，佢就係同我哋平時講 CC double bond 咧係唔一樣。咁所以咧 C 都唔啱啦，揀唔到啦。咁 OK， 咁啊呢一個就係第11條要留意嘅地方。咁啊，第13問你邊個 statement incorrect？ 咁咧以下咧其實咧有3句 statement 都係啱啦嚇。In a reaction between N substituted amide and dilute NaOH， 咩叫 N substituted amide 咧？ N substituted amide， 咁呢嚿咧就係 amide嘛。如果呢個 amide 呢個 nitrogen 係楞住一嚿 LQ group 嘅話咧，咁呢嚿咧就叫 N substituted 啦。咁呢嚿咧應該係 propyl 嘅 N substituted amide 啦。And dilute NaOH 呢個 dilute NaOH 啦，呢個係做緊咩啊？係做緊 alkaline hydrolysis of amide。咁啊 alkaline hydrolysis 咧，佢個 reaction 咧係 irreversible 嘅。OK， hydrolysis 講晒啦 ，A、B、C 講晒啦。而佢最尾斬咗出嚟嗰個東西係乜咧？我就咁斬啦。左手邊係類近 exit 係咪？右手邊係類近A 面個位係咪？但係咧，因為又講咗係 alkaline 啊嘛，所以咧佢左手邊咧佢就唔係 exit 嚟嘅，佢應該 COO minus 啦，就係個答案啦，係 carboxylate 噶。而右手邊咧繼續都係 A 面，咁所以咧 D 嗰條就係錯嚟嘅。Ammonia is one of the product of the reaction， 錯。咁呢嚿咧就應該係propane A 面嚟嘅，得唔得？咁我見好多人咧就揀咗 B 啦，係啦 ，alkaline hydrolysis 咧其實係一個 irreversible change 嚟嘅 ，exit hydrolysis 係 reversible。15咧就詭異啦，咁啊答案有39% 人咧答咗 C 啦，咁啊呢個就係答案啦。咁你留意下點解唔啱咧？ The experiment should be carried out in the steam hood because there is a risk of explosion of unburned eggs。unburned eggs 咧就冇乜噶啦，因為咧佢係一個藍火咧佢係行緊一個 complete 嘅 combustion。OK， 咁所以咧我哋就係透過咁樣嘅裝置情況底下咧咁我哋咧就唔係佢
佢放喺個 theme pad 咧 ，OK， 最主要原因咧就係因為你本身你成個嘅反應啊，成個反應咧，其實如果你話係抽風櫃啊嘛，抽風櫃本身咧，我哋要一個幾好嘅 ventilation 嘅 system， 本身你見到成個 burning 嘅實驗 ，OK， 咁所以咧，我哋咧就係即係最主要原因咧，就唔係講緊risk of explosion 或 unburned X 因為佢 X 咧H 咧就係會好少 unburned 啫 ，complete burn 嘅，咁啊唔關事。Statement 1咧就係佢錯嘅地方喺度，而 Statement 2同3咧分別係講咩咧？佢話Tube A 咧 collect 咗啲咩咧 ？collect 咗啲 H2O 嚟，咁所以咧佢點解啊？因為你一個凍嘅環境，因為 ice cold water 嚟。咁佢 condense 咗啲水氣嗱，因為 hydrocarbon 燃燒變成二氧化碳水嘛，咁 A 咧就 collect 咗 H， 所以咧你憑嗰個 increase in mass of tube A 咧，你係 indirectly 知道 H， 你計 percentage by mass 啫嘛。而隔離嗰個咧，sodium hydroxide 攞嚟做咩咧？就吸 CO2， 所以咧最後咧個 solution 咧應該就變咗做 sodium carbonate 嘅，係嘛？咁佢嗰個 solution system 咧應該係重咗。咁你重咗嗰陣時咧，你就憑翻 mass of tube B 咧，就揾翻佢個 carbon 啦，又係揾翻佢嗰個percentage by mass， 你可以計得到嘅。但係錢 Sir， 我想問下咧，係佢啲 CO2 唔會 dissolve 喺水度嘅 CO2 唔會 dissolve 喺水度？你 tube A 嗰度你講？係啊。tube A 嗰度其實係會有㗎，不過咧。你留意住一樣嘢咧，就係、是、第一，佢咧就唔係 bubble 落去啲水度嘅，咁即係話咧 dissolution 就靠呢個面嘅啫。第二，因為咧你個temperature 咧係比較低嘅，咁 carbon dioxide 咧 ，OK 溶解落去咧，其實係有一定嘅程度，不過咧第一份量少啦，水分量少，第二溫度低，所以咧唔係溶好多。OK， 咁所以但係咧點都好過將 B 咧同 A 調翻轉。有人話咁樣唔係咁好喎，咁我不如將 B、A 調翻轉啦。咁你係仲大件事，因為咧如果你咁樣調翻轉嘅話咧，你嗰個 water produce 佢就唔會 condense 咗去嗰 tube A 嗰個位啊，因為 tube A 放喺後邊嘛，係嘛 ？water vapor 變成steam 變翻做 water 時，已經溶翻落去 NaOH。咁所以咧反而咁樣嘅設計咧仲差。得唔得？咁咧呢個就係第15條我哋所講嘅嘢啦。17有冇嘢問？咁我哋冇嘅17咯。17佢問緊你咧就係、其實呢條類似 Micro 2咧，亦都係即係你要知道咧，就入邊又認下啲 functional group 嘅。呢個係 carbonyl 啦 ，OK？ 呢個係 hydroxy group 啦，係嘛？咁你咧就要睇下啦，究竟佢以下邊啲 statement 咧係啱錯？咁有好多同學咧就係揀 A 同埋 C 咧係掙扎緊嘅。咁 A 咧第一條啊 ，hydrogen atoms in the hydroxy group 係乜 hydrogen bond with water， 咁啱啦，因為咧 hydroxy group 嗰個 H 咧其實係楞住好 electronegative 嘅 O 嘅。咁所以咧呢一個咧就係我哋就會構成咗 hydrogen bond 嘅條件啦。你只不過揾翻 O 咧嘅 lone pair 啦，of water molecule 咧就可以 form hydrogen bond 啦，係嘛？你講 H 啊嘛，集中講 H 啊嘛，咁我咪講翻 H2O 嘅 O 咯，就同佢 form bond 啦。因為咧佢係一個好強嘅polar attraction between lone pair electrons of O to 嗰個H 咧 directly attached to NOH 啦，係嘛？咁跟住係諗住 O 啊。咁一咧啱 ，OK。而 hydrogen atom in the aldehyde group， 咁呢度 aldehyde group 咧，我哋講呢度 aldehyde group 呢個 H 咧，我哋就唔需要理會啦。點解咧？因為咧呢一個嘅 H 咧就唔係直接楞住 NOF 嘅，咁即係話咧呢個 H 咧就唔係咁electropositive 嘅，咁所以咧佢就構成唔到 hydrogen bond。二錯。3
all the oxygen in the glucose can form hydrogen bond with propanol molecules。OK， 咁啊 ，oxygen atoms in propanol 喎，咁 propanol 咧，咁你就睇下咧 ，glucose 同 propanol 啊發生乜事啦 ？glucose 有乜樣啦 ？propanol 咧就係呢個。咁啊，你可以咧就你要記住咧，就左手邊嗰個 methyl 咧咁寫。propanol molecules form hydrogen bond 咧，只可以構成嘅條件咧，就係 CO 個 O 呢一個係比呢個係 electronegative 地方，所以咧就唔係同 oxygen atoms in glucose 咧就會 form hydrogen bond 啦，而係 glucose molecule 嘅 hydroxy group 嘅 H 係嘛？嗱，唔係所有 H 喎，睇清楚啊，唔係所有嘅 H。咁所以咧，你因為呢個係負啊嘛，你揾翻對方嘅正嚟 form hydrogen bond 㗎。OK， 咁所以咧3嗰個咧就係唔啱啦。答案咧就係 A。19。表1煙同表2煙，咁你如果見呢題目咧，就應該咧就要畫翻佢哋嘅結構先啦。表1煙、表2煙啦，咁當然啦，佢表1煙、表2煙咧，你咁畫嗰陣時咧，你就發現到咧，原來表2煙咧可以另外一個畫法嘅，係嘛？咁啊出現咗咧，表2煙有 cis trans， 但係表1煙咧，如果我咁樣畫。嗱，其實咧佢哋講緊同一樣嘢嚟嘅，咁所以咧呢個係冇 cis trans 嘅，佢話 both exhibit cis trans isomerism 咯。咁第二啦 ，they give different yields of 2-chlorobutane when reacting with excess HCl， 就同 excess 嘅 HCl 咧就 react， 佢哋會 different yield of 2-chlorobutane，2-chloro。咁啊，佢哋整嗰個 chlorobutane 咧放喺邊咧咁樣，咁又係用翻 mechanical through。表1煙咧，如果佢放嗰個 HCl 啦，佢哋咧應該係 H 放喺呢度多啲啦，放喺左手邊多啲啦。咁而 chlorobutane 咧，佢應該會出到 2-chlorobutane 咧，就係一個 major product 嚟，係嘛？因為呢度我拆咗佢，跟住整 H 呢度整個 Cl 嘛，咁咪 2-chlorobutane 咯。咁好啦，而對方嗰個咧，另外一個咧就係1-chlorobutane 咧，就係一個 minor product。咁隔離咧，我哋都係 cis 啊，定係 trans 啊？我哋放嘅 H 咧，你會見到咧，就係你要考慮翻咧，佢哋每個 carbon couple 幫個 carbon 有幾多 H 啊？咁兩邊咧，你會發覺佢有 line of symmetry 啊，佢哋 symmetric alkene 係嘛？你都係 cis 好 trans 都好，佢哋每個 carbon 咧，佢隔離楞住嗰兩都係相同嘅 groups of atoms，佢 symmetric 嘅。OK， 咁所以咧，佢哋放 H 或者 Cl 咧，都係 equal chance。咁佢如果加咗HCl 落去，咁點啊？咁如果 symmetric 嘅話，咁啊兩個白髮佢出嚟嗰隻係咩咧？譬如呢個咩嚟㗎？都係 2-chlorobutane 咯，所有 OK。咁當然啦，可能咧去到呢度咧，有同學就會考慮嗰個 chloro 咧楞住呢一個位，其實係咪有 chlorocarbon？ 跟住就話點。好啦，佢係 chlorocarbon， 不過咧你去睇左旋又好，右旋又好，佢都係叫 2-chlorobutane 嘅，得唔得？咁所以咧佢哋嘅 yield係好明顯咧，右手邊嗰個咧就同左手邊個唔一樣啦，因為左手邊嗰個咧其實仲有 1-chlorobutane 啦，所以100% 嘅環境嘅情況底下咧，
咁呢個咧係 major product，而呢邊咧就所有都係 two group 表傾，個標都唔一樣。OK， 咁咧呢個就係 B 啦。第三 ，give different products when you react with hydrogen same product， 加 hydrogen 嘅話咧，佢全部都係變翻表傾，得唔得？咁呢個咧就係第19嗰條要留意嘅地方。20圈住佢啊！好多人錯到飛起，得全級咧得8個人答咗 B 嘅啫。第一，佢係溶起水。通常講溶起水咧，就睇翻佢可以每一粒 molecule 同水方到幾多 hydrogen bond 啦。咁呢個都多嘅。同時間咧，你數下啲碳啊嚇，呢個嘅碳咧應該係5個碳。嗱，我哋嗰陣時記4個啊5個咧開始嘅窄界啦，分水嶺啦，係咪？就話究竟佢溶定唔溶啊？少少溶啊咁啊，搞一大餐。嗱，不過咧呢度 hydroxy group 比較多。OK， 咁所以咧話係 sodium water 咧係 make sense 嘅。第二 ，it can be dehydrated to alkene by concentrated sulfuric acid。講 dehydration， 如果講 dehydration 咧，就一定要睇下咧呢一個嘅 carbon alpha carbon 係嘛？佢楞住嗰個 carbon 咧有冇 H 俾你 remove 先？答案係冇嘅，因為呢度咧冇 H 嘅，冇嘅。啊，呢度應該係4個碳啦，咪呢個碳咧就4個邦，而冇縮咗個邦係 H 嚟嘅。係嘛？全部都係楞住其他 carbon， 咁所以咧，你唔可能咁樣 remove 咧，就抽水變成嗰個嘅 carbon double bond。咁如果你根據呢個講法又得嘅話咧，話你嗰隻物質咧好恐怖啦，就變咗咁嘅東西啦，冇可能啊，係咪？因為咧呢個中間個碳咧邊度容納到咁多個粒 automotive reaction？ 冇啦。所以咧2錯咧，其實你答完㗎啦，正答案就係 B。咁你睇埋第3咯。When oxidized by acidified potassium permanganate, it gives a product that produces colorless gas bubble upon the addition of sodium carbonate solution。佢暗示俾你聽咩咧？第一，佢可以 oxidize， 即係話一個 primary alcohol， 而呢個 primary alcohol 咧，最後會形成 carboxylic acid。所以至會同 sodium carbonate 會出泡，呢、這個出泡咧就係 CO2， 咁咪 make sense 啦，係嘛？呢個係一個 primary alcohol 嚟，咁佢出嚟嗰隻係咩㗎？好玩啦，交叉啦 ，COOH， 一隻咁嘅東西嚟嘅。有趣嘛？嗱，呢啲咧就係即係考你咧做題目咧做得熟唔熟啊？嗱，個半鐘咧做份卷咧，可能有同學就話都係你嘅時間係夠唔夠㗎？啱啱好。如果你話俾我聽啱啱好咧，就都 make sense 嘅。咁但係咧，如果你話唔夠時間咧，咁啊大件事啦，因為咧你中間牽涉到唔係好多計數。咁同學咧，你就要把握下嗰個，即係掌握翻嗰個時間，掌握節奏。有時做 MC， 我懷疑同學咧可能做 MC 做得耐，嗱攞 on crack 嗰度搞得耐。23 Glyceraldehyde contains 1 chiral carbon atoms. Which of the following reagents will react with glyceraldehyde to give an organic product without any chiral carbon atom？ 咁咧就要2個條件嘅，佢係會同佢話佢變成一個 organic product 啦 ，without any chiral carbon atom。咁即係話咧，我逐個咧去諗啦，究竟咧佢嗰隻 organic product 形成咗出嚟之後，同佢 react 完之後咧，佢變咗做乜？譬如第一個咁啦嚇 ，lithium aluminum hydride in dry ether then H dilute HCl。咁呢個咧係一個 reduction 嘅 reaction 嚟嘅，呢個 reducing agent 嚟嘛。佢 reduce 啲咩咧？佢應該 reduce 咗呢嚿。OK， 咁佢咧就變成咧佢哋個 product 咧應該係就照抄啫 ，HOCH2CH bracket OH， 跟住咧呢嚿就係 CH2OH， 佢應該係咁嘅。
咁我畫完呢個之後咧，我就要 check 啦，佢有冇 chiral carbon 啊？咁你留意下咧，呢一橛同埋呢一橛，跟住咧，原來呢兩個 group 咧係楞住個 C 嘅，得唔得？咁呢個第三個 group 啦，第四個 group 啦，頭尾呢兩個係一模一樣嘅，咁所以咧一咧就揀得啦 ，get 唔 get？因為呢嚿個東西咧，佢個畫法就係呢個碳呢個 H 啦 ，OH 啦 ，CH2OH，CH2OH 咯，係咪啊？呢兩個 group 係一模一樣，就係呢兩個 group 啦。係咪？咁你好考咧，同學，你要識唔識畫翻佢哋嗰個嘅嗰個最主要個 carbon 個位嘅？咁二啦 ，excited potassium digrade， 咁話氧化啊嘛，咁氧化有關邊粒事咧？你就會關咧alcohol 事嘅 primary alcohol、secondary alcohol、aldehyde 全部關事。咁變咗做咩咧？咁我逐個 check 咯。左手邊 CH2OH 咧就會變咗做咩？就會變咗做 COH、HOOC， 跟住就楞住 C， 咁我照寫 H 啦。原本 OH 個位咧就變咗做 ketone， 一次過畫埋啦。跟住到最後咧就係 CHO 變咩？亦都係同頭先嗰嚿嘢一樣啦，變咗做 COH。咁呢個咧就係佢哋嘅 product。咁呢個 product 咧，你會見到咧冇一個碳咧係提出 zero carbon。咁我唔需要你又冇咩咁即係冇 chiral carbon atoms，係咪？咁所以咧依嚿咧又揀得啦。第三啊 ，HCl、Cornish shell。Cornish shell 咧就係 deal with 咩咧？就係 deal with 嗰個嘅substitution reaction。substitution reaction。咁 substitution reaction 咧，你就要睇咩咧？唔關 carbon 事，淨係關呢兩嚿事。OK， 咁所以咧，你就可以咧，又係畫翻呢嚿東西啦。CHOH、CHO， 跟住咧就 CH2OH 啊嘛，原本係咁噶嘛。咁我哋咧就睇下邊個 OH 變啦，就呢嚿變 Cl 啦，呢嚿變 Cl 啦，係嘛？咁你畫咗之後咧，你就 check 到啦。邊個有手性碳啊？有，呢個咪有手性碳咯。OK， 咁呢個咧就係C 咧，第三個句咧唔揀得。咁答案咧就係 one and two only 啦。25 benzaldehyde is the simplest aromatic aldehyde. Its boiling point 係178度，跟住巴啦嚇。佢問緊你咧benzaldehyde is correct, is unsaturated hydrocarbon。unsaturated 唔啱啦，因為咧佢哋呢個係 aromatic 嘅。咁講緊 unsaturated 咧，通常係指 CC double bond 或者 CC triple bond， 就唔係講緊 aromatic CC bond 嘅。咁啊一錯。It has been oxidized to benzoic acid by X5 K2Cl27 啱啊。咁會變成呢個，佢 oxidize 啦，變成佢啱啊。Its boiling point is relatively high since there is hydrogen bond between benzaldehyde molecules. Hydrogen bond between aldehyde molecules 呢句説話咧係錯，因為咧呢一度嘅東西咧，佢會畫翻佢 structure 啦。我展現翻佢 benzaldehyde， 佢係 C double bond OH。咁你咧會見到嘅就係、佢雖然係有 electronegative oxygen 啦，咁佢哋咧冇 negative hydrogen， 即係話咧呢粒嘅 hydrogen 咧都唔係嘅。嗱呢左手邊呢粒 hydrogen 咧都係錯，呢粒係啦，呢個 hydrogen 咧佢唔會同個 benzal 另外個 carbonyl group 咧 aldehyde 咧就 form hydrogen bond， 更加唔好講呢度冇寫嗰啲 H 啦，嗱都唔係嘅。咁所以咧3咧就係錯嘅。
咁啊答案咧淨係 B 嘅。OK， 咁啊最主要咧就係呢一個嘅 MC 咧就講到呢度啦。有冇嘢問？有邊條題目你係有需要再問嘅？冇嘅話咧，咁我哋 long credit 咯。long credit。咁 long credit 咧，又係答得普普通通啦，即係連4成都攞唔到啊！即係攞10分1分嘅，好多人都係攞10分到嘅啫。咁啊，呢個都係危機嚟嘅。咁啊，呢啲題目咧係我哋好多咧都係喺啲考試嘅題目嘅 level 嚟嘅。譬如第一條咁啦嚇，我覺得比較呢條咧就好嘅，但係咧去到第4、第5條咧就哇嚇死人啦！第2、第4、第5都係答得唔好嘅，答得唔好嘅。咁啊，所以咧我哋就可以就住呢度咧，我可以快少少講啦。第一條，咁啊留意咧，好多人錯咩？係 two moles of alkene A 呢度啊。咁你當你睇唔到 two moles 咧，就出咗事噶啦。因為呢個係 C22 H46 變成2個 A 加 C14 H30 one mole 啊嘛。咁你計你就會計錯噶啦呢一嚿。如果你睇唔到2 mole 嘅2嗰度 chlorine 啦。點解 reactivity of chlorine 咧整個高過 bromine 嘅 decrease standard group？第3咧就問緊你 what will observe when the mixture is mixed with acidified potassium permanganate and acidified dichromate solution respectively。上邊咧全部都係講緊 A 咧 A 呢個係有 unsaturation 嘅product mixture cracking 啊嘛，咁有 CC double bond 嘅東西啦，咁 CC double bond 咧。就同 acidified KML4 咧有反應，變成 diol 得唔得？但係咧同 acidified K2SO7 咧就 react 咧就冇反應，所以咧佢哋嗰個 observation 咧就寫得仔細啲啦。第一個咧就係佢由紫色到冇色。嗱，如果同學就咁寫 decolorization 啦，而冇講個 solution 係 purple 嘅話咧，咁啊冇分啦，因為你冇 color change。咁 change 啊嘛，應該係由咩色轉咩色啊嘛，咁啊冇嘅。咁第二咧就係acidified K2SO7 咧就冇反應啦 ，CC double bond 係唔同 dichromate 冇反應，因為 dichromate 咧 oxidation power 唔高。咁呢個留意啦。第一條嘅 B part， 另外一條題目嘅其實佢就話咧佢 produce 咗PVC 嘅用途。To make 唔該 ，is used to make 嗱呢個要咁寫嘅，你就唔可以咁寫floor tiles 啊 water pipes 啊冇分嘅用途啊嘛，攞嚟整攞嚟製作攞嚟製成，咁你一定要寫翻呢一個，即係普通英文問題，你唔寫呢個咧冇分，你就咁寫 object 係冇分。咁當然啦，好多人咧都會寫 tablecloths 啊 raincoats 啊呢啲等等啦。或者係 insulating covering 喺 electric wire 度啦。PVC 咧條 equations， 如果我要做 combustor incinerator 焚化爐啦，變成 HCl 啦 carbon dioxide carbon water vapor， 佢哋嘅equation 咧就會咁啦。咁你留意翻咧就係 PVC 個 repeating unit 啦，咁你應該乘翻 n 啦，係咪？咁你應該寫翻5n 4n 2n 2n 啦。而佢哋嘅 structure PVP 咧就係呢嚿，睇住呢個 CC double bond， 翹手攤開手做完啦。咁有同學咧就係嗰攤開手下咧出咗事，就係唔穿啊。譬如呢個位唔穿咧，我唔知道嗰個 repeating 個位喺邊啊，即係嗰個碳同碳佢繼續方幫楞住去邊咧，咁我唔知啊。
但係你穿字可以寫得到個 concept repeating 啊嘛，可以延綿不斷啊嘛，左邊右邊都係呢嚿嘢啊嘛。咁第二咧就係呢嚿嘢係不需要理會嘅，照寫㗎咋，得唔得？咁你又唔好因為佢嗰個五角形嘅影響緊你，你淨係睇 CC double bond 個位就得㗎。咁要點樣畫得到呢個靚仔咧？其中個方法就係將呢個 CC double bond 咧，你就要刻意畫到咁嘅樣，得唔得？畫咗呢個咁嘅樣之後咧，咁我就嚟料啦，我就話翹手啊嘛，翹手拉開手啊嘛，咁我咪呢度，你就畫翻翹手拉開手咯，而到最後俾翻個括落去，俾個 end 收工啦。structure 啊，如果你問我 repeating unit 咧，你就冇咗呢個 end 啦，得唔得？咁所以咧，你話見到呢啲題目嗰陣時咧，唔需要太擔心，佢特登會畫到咁嘅，就考下你識唔識得楞翻移翻正佢，就翹手變翻拉翻手啫。第二條咧，佢就問緊你benzoic acid， 佢 limited solubility in water。嗱，再講多次啦。如果話俾你聽佢嘢溶唔溶喺水咧，你唔可以淨係話嗰樣嘢令到佢唔溶喺水，你係要話到俾我聽咧，佢其實有冇位係會構成佢溶喺水嘅成分咧？係有嘅。嗱，而家係講緊呢兩樣嘢嘅拉扯。嗱，呢度咧係兩個 group 嚟嘅，左手邊咧係 benzene， 右手邊咧就係 carboxyl group。carboxyl group 咧，佢係可以同水咧 form hydrogen bond， 係嘛？而右手邊 benzene 咧，佢係實 non-polar 嘅，或者係你所講嘅 hydrophobic 啦。而呢個 hydrophobic 嘅位咧，佢哋係會因為好大嚿啦，咁相應佢嚟講好大嚿啦，佢係要阻礙住呢個嘅同水之間嘅 hydrogen bond formation。所以咧，你嗰個 limited solubility in water 咧，一定要講緊兩個拉扯。第一就係本身 carboxyl group 同 water 會 form hydrogen bond， 但係呢個 hydrogen bond 咧係會受到牽制。OK， 點解啊？因為我有 benzene ring 係 hydrophobic 或者 non-polar， 但係一次過寫晒。咁啊，因為呢度1分啊，你就咁寫好簡單就得啦。咁如果2分嘅話，咁你就要可能好仔細咁講，例如 carboxyl group 點同 water form hydrogen bond 啊，係咪？而 benzene ring 點樣同個 water 冇 interaction 啊，你就要寫翻呢啲啊。B 咧，呢嚿 ethyl benzoate 同埋 benzyl ethanoate， 你見到個名咧，你唔需要睇個結構，你就係睇個名咧，你已經知係 position isomerism。因為咧係將個大家都係 ester group， 而佢只不過係將佢哋嗰啲左右兩邊嘅調嚟調去嘅啫，係 structural isomers 入邊嘅 position isomers。所以我問你 type of isomerism 咧，你就寫翻乜isomerism 啊，你就唔係寫 isomer 啦 ，isomerism。佢問緊你乜嘢嘢，即係佢哋係乜嘢嘅 isomerism 啊？睇清楚，唔係問你咩 isomers。Z is a carboxylic acid containing a benzene ring. Its functional group isomers of ethyl benzoate and benzyl ethanoate draw a possible structure of Z. Functional group isomers 啊嘛，咁所以咧你就要寫翻晒咧，又有 benzene 又有 ethyl 啦，又有 acid 啦，係嘛嘅一個嘅 structure， 因為上面講咗 ethyl benzoate 啊嘛，咁你同我數翻清楚啦。OK， 咁你應該係拼到一個 benzene 2個 carbon 同埋1個 COH 咯，2個，咁啊同上面一模一樣嚇。因為點解咧？我哋大家個 molecular formula 要係一樣，即係話佢哋嘅 C 嘅數量、H 嘅數量同埋 O 嘅數量咧要一樣，要畫緊佢個東西。而第3啦，點 prepare benzoic acid 咧？最好嘅方法咧就唔其實咧就唔係直接加酸做 heating adder reflux 嘅，應該咧就係
先做 alkaline hydrolysis， 用晒嗰啲嘅 ethyl benzene 用咗變 soluble form先，跟住加 excess 嘅 HCl 咧去 precipitate 翻 benzoic ion 變成 benzoic acid， 跟住再做 filtration， 加washing， 加 drying。咁你呢度寫翻啲步驟啦。咁所以咧呢度就呢度1分啦，呢度1分嚟嘅。咁點解唔用直接加 HCl 咧？因為有機會咧，佢會 form 咗啲即係第一反應啊，先講反應。alkaline hydrolysis of ester 咧，佢 produce 嘅 U 係多啲嘅，係嘛？第二咧就係、你即時間整隻酸落去咧，會整咗一隻唔溶喺水嘅東西啦。其實嗰個 salt 嘅 purity 咧係存疑嘅，所以咧你會變咗隻 soluble salt 咧 form PBT 咧，其實個 purity 佔會再好啲嘅，得唔得？第三咧，not more than 2 steps， 你唔好理佢個呢個奇形怪狀係乜，你淨係要知道咧就係佢喐咗呢嚿，同埋喐咗呢度。咁所以咧，你就會知道咧，原本呢度咧應該係楞住，應該多咗咩咧？應該多咗 H 咯，呢度又多咗 H 㗎，係嘛？咁好啦，嗰個 product 係咁啦，佢個前邊嗰個 precursor 係咩啊？就係通常咧就係 halo 嘅東西，halo 啊，係嘛？halo。咁如果 halo 嘅話咧，可以係 coral 啦、bromo 都得，所以咧你答翻 A 咧。就係講翻 hydrohallucination HBr 或者 HCl。咁究竟佢會變做邊嚿東西多啲咧？咁其實咧呢一個咧係跟翻我哋講嘅 mechanical through，OK？ 你跟翻佢 mechanical through 嘅整到嘅，咁變咗呢嚿嘢。而隔離呢一嚿咧，就係做翻一個 hydrolysis substitution reaction， 最主要咧就 remove 個 halogen， 就點啊？佢 get substituted by hydroxide 就變成 hydroxy group。咁啊2個步驟啫。咁所以咧就今次咧就呢度1分 ，intermediate 1分 ，product 1分。但係咧考試咧就冇咁傻嘅，2個 step 點樣3分咧咁樣？但係有陣時會3個 step 3分嘅，咁所以咧佢有機會咧係咁樣合併1分。佢嘅reagent conditions 再變成個 intermediate 咁樣1分，咁所以咧你要留意啦，今次呢個手鬆。第四咧個答案係 cis trans isomerism， 冇咗個 s 咧都係冇分 trans cis OK 有 s 嘅，而呢邊嚿叫 cis 邊叫 trans 咧，嗱好多同學咧原來咁樣畫咧係分唔到嘅，呢嚿係 trans， 呢嚿係 cis。第二咧，我懷疑緊同學咧係唔係嗰個營養學嘅知識咧係有少少爭少少，定係你撈完咗 cis trans 所以後邊嘅答錯咧？啊，不得而知啊，真係。咁 anyway 咧，我哋就要話俾大家聽咧，呢兩個係乜東東 ？cis 咧叫純色 ，trans 咧叫反色。佢問緊你咧，好得意嘅 ，Ellagic acid is a higher melting point than oleic acid。點解咧 ？Ellagic acid is more favorable than oleic acid in food industry。所以咧，呢度3分咧，麻煩嘅地方係咩咧？第3分一定要講 food industry 啊。第二嘅就係 melting point 個 difference in melting point， 俾翻個 reasons 俾我。因為咧佢講咗 high melting point food industry 啊嘛，所以咧呢度個2分咧就係講melting point。第3分咧就係講 food industry。咁佢哋咧Ellagic acid 係個 trans isomer， 所以咧佢係一個 more symmetrical structure 啦，所以個 packing 咧就 more closely。而佢哋嘅intermolecular force 應該係強啲，所以我用多啲嘅能量嚟 overcome。所以咧個 melting point 咧就會高啲。嗱，係咪好正統嘅寫法？寫嚟寫去都係咁樣寫嘅啫。
今次咧講緊 packing 如何影響緊個 melting point。好啦，如果我lactic acid 咧 trans 嘅 fatty acid 咧，佢有 high melting point 咁點啊？佢即係話俾你聽 room temperature 咧，佢其實佢 storage 係個 solid，所以咧就好容易做緊一個 transportation 或者個 storage 得唔得？咁以下嘅其他答案咧，我哋都會受。咁你重點咧就話俾我聽，佢方便運輸嘅原因係楞翻，唔係高 melting point，係楞翻佢個 physical stage。咁呢個係重點。咁但係咧呢度我俾少題外話，有同學咧就話lactic acid 咧係 healthy 啲嘅，咁啊錯啦。咁 trans fat 嚟噶嘛，反式脂肪係反而係對身體差嘅，係 bad fat 嚟嘅。oleic acid 係好啲嘅，反式脂肪係唔好。咁即係有同學話咁反式脂肪點解都會有走嚟用嘅咧？可能幾十年前咧其實唔知嘅，又或者我哋做緊嗰啲油咧嘅製作過程，譬如話譬如美國好興啲人咪喺度整炸 donut 嘅。咁炸 donut 咧，咁佢有咩問題咧？佢啲油咧長期炸，咁嗰啲油咧 even 佢係叫 vegetable oils， 佢都話係叫做 unsaturated fatty acid 啦，係咪？佢咧就煲耐咗嗰陣時咧，佢啲 CC double bond 咧嗰個 cis trans 位咧，佢就會有機會個 C double bond 會暫時擦一擦，咁啊令到嗰個 bond rotation 係形成由 cis 變 trans。咁所以咧，長期用油炸嗰啲萬年油啊，我哋講萬年油咧，其實係唔好嘅，身體唔好嘅原因係咁。除咗有 trans fat 之外，其實第二樣咧就係有啲 PAH， 有啲 carcinogenic 嘅嘢，佢 polyaromatic hydrocarbons， 其實都係唔好嘅。咁啊，呢度你留意啦。而呢嚿 oleic acid 嘅 triglyceride 嘅 structure， 咁咧其實就係要畫翻佢哋 cis form 嘅 fatty acid， 你就唔可以懶啦。有同學好懶咁寫，明明寫明係 oleic acid 啊嘛，咁即係你一定要寫翻佢個 cis form 啦，就唔係話 transform 啦，即係呢一度你畫翻 cis 嗰個呢個先啱，你就唔可以畫呢個。咁啊，有同學咧就執錯嘢啊。而呢個 student claim comment on 咧，答案梗係唔啱啦。咁全級咧得2-3人咧就答 incorrect 嘅啫，個咧就起勢喺度背或者抄啦。佢個 emotion 點形成？咁我都講得係 online test 啊嘛，使鬼你抄咩？要分析噶嘛。咁你就要話翻俾我聽，呢一嚿嘅 oleic acid 咧，點解唔係一個 emulsifying agent 啊？佢話唔可以 form emotion 啊嘛，咁即係佢唔係以一個 emulsifying agent 啦。首先第一樣嘢，即使 oleic acid 係一個 carboxyl group，佢可以 form 同水 form hydrogen bond， 但係好長嘅 hydrocarbon tail 咧，佢係 hinder 咗呢個 hydrogen bond formation， 所以咧佢令到呢一隻 acid 咧有得你揀，佢唔會溶喺水，佢溶喺油嗱，因為有得揀啊嘛，水同油啊嘛，佢就會揀溶喺油啦，得唔得？佢係 dissolve in oil instead 啦，所以咧佢就唔會有 cleansing property 嘅，呢個問題一。問題二 ，emulsion 咧通常因為我哋成個過程當中咧，我要 shake， 見唔見到啊 ？shake 咗個 oil water mixture。嗱，平時咧我哋都會咁做，有油有水，我乜嘢都唔加，我走去熬咧，佢咪都係會濁咗一陣嘅。不過咧，佢最尾啲油同油就黐埋一齊，水同水就黐埋一齊，最尾就變翻兩個 layer。我要你講翻呢個道理。由於冇咗嗰個 hydrophilic 嘅 ionic head 啦 ，shake 完之後咁點咧？佢即使有 oil droplet，OK，但係咧 oleic acid 咧，因為佢 stay dissolved in oil droplets 嘅話咧，佢哋最後都會 merge 翻個變成個 oil layer，OK，同水分開。點解啊？因為咧 oleic acid 係同油咧係 form van der Waals， 而 hydrogen bond 咧 water molecule 之間係 hydrogen bond， 係兩個唔同嘅 intermolecular force， 唔同強度 intermolecular force。
呢個就 exactly 所講嘅 like dissolve like 係咪啊？即係佢物以類聚啊嘛，邊個中意黐邊個就黐邊個啊嘛。咁所以咧，即使我 shake 完個 all water mixture 都好咧，佢嗰個所謂嘅 emotion 咧，好快就會消失嘅，係咪？咁啊，因為咧油就會黐翻油，水會黐翻水。我要你講翻呢一個。咁啊，如果你答到呢兩個都好叻㗎啦，但係呢個咧就難答啦，因為佢要話翻俾你聽 interaction with oil and water 啊嘛 ，comment on 啊嘛。咁我就咪 account for。如果條題目佢問你 account for、give reasons， 嗱其實都係同一個意思嚟嘅，就係話佢假設嘅咧嗰個 statement 係啱㗎啦。comment on 或者 justify、rationalize 嘅話咧，你就要去睇一睇嗰條題目咧，究竟有冇啲 bugs 你要揾翻出嚟啦。通常噏得到俾你聽咧，通常都係錯錯地嘅，你揾翻佢，通常都係 OK 得唔得？咁呢條題目好玩啊，唔係要你背嘢，唔係背你叫你抄嘢，係要你分析。最後 N E file E thing A 埋嗱，點解會要你去寫咧？因為咧喺公開試咧，你哋呢年咧係開始會問一啲個 N substitute A 埋或者 A mean 嘅 formula， 咁你要識寫咩叫 N hyphen E file 就係 N 呢嚿位有個 E file 啊嘛 ，E thing A 埋就係 E thing A 埋就本身係 CH3 C11O NH2 啦，係嘛？而 N E file 就係將個其中個 H 咧就 got substituted by E file group 啦，就叫 N E file E thing A 埋啦。咁 solution G 係咩咧？究竟酸定鹼咧？睇題目啦。條題目咧佢話 one of the product in a reaction mixture 係 E-phenol acid。OK， 咁所以咧呢隻咧應該係酸嚟嘅，但係 dilute sulfuric acid 或者 dilute HCl 都得。好多時我都要用 dilute sulfuric acid。What is the function of reflux condenser？ 你係要防止嗰個 loss of volatile organic substances by evaporation during heating。留意住係 volatile， 咁你就唔係話攞嚟 condense 嘢啊，因為又講到 reflux condenser，OK， 咁就同普通嘅 liquid condenser 你放喺 distillation 嘅 condenser 係有分別嘅。如果你講 reflux condenser 咧，就係我係想要加熱，但係我要做回流加熱啦嘛。咁所以咧嗰個回流嗰個位嗰個 purpose 要講得清楚啲啦，就係我係透過 condense 翻啲 volatile 嗰啲 substances 咧，令到個 reaction 發生，而令到 overall yield 咧應該係減低嘅，keep 住減少yield loss 嘅 ，OK， 因為有 evaporation。OK， 咁你一定要寫翻呢啲重點字眼啦 ，volatile、evaporation 呢啲字眼 ，prevent， 我要有呢啲字眼。咁你 instead 落去就我哋 condense 咗啲 product 變翻做 liquid， 咁就冇分啦。OK， 因為你冇咗 reflux 呢個字，嗰個 heating under reflux 個 purpose。咁嘅度，而到最後，人哋問緊咧 by distillation， 呢個咩個 by distillation 啊？咪就咁 simple distillation 咯。咁就唔使話 glass beads 嗰隻 fraction distillation。咁我要 check 咩咧？就係 check 呢度。嗰個 bulb of thermometer position 啦 ，water in、water out。嗱，有好多同學咧好中意寫 water out 啊，咁樣寫嘅，好誤導㗎嚇，你就唔好啦。liquid condenser 啦，跟住你留意下佢哋嘅散件 antimony granules 啦、heat 啦呢啲等等，留意住呢度係散件嚟嘅，見唔見到啊？我特登畫到散件嘅。嗱，我用呢個方法咧嚟令到話到俾我哋聽咧，你呢度係有起碼有幾件嘅散件嘅，3個junction 即係4個散件啦。你要寫得清清楚楚啦，而個 distillate 要寫翻清楚俾我係 E-phenol acid 啦，因為我想要嗰隻係 E-phenol acid 啦。而 besides E-phenol acid name another product， 因為喺 ethyl ammonium ion 或者 ethyl ammonium chloride 啦，或者 ethyl ammonium sulfate 啦。咁你睇下咩酸啦？咁啊 ethyl ammonium 嘅意思咧就係呢嚿，將呢嚿。即係變成嗰隻 amine salt 啦，咁你哋要將佢咧斬開佢變成 CH3COOH 咯，
呢邊咧就 NH2、CH2、CH3，不過喺 acidic medium 嗰陣時就會變做 H3M plus CH2、CH3 啊，係嘛？呢個就 amine salt 嚟，我哋所講嘅 amine salt 得唔得？咁啊，呢個咧就係麻煩嘅位啦。呢條題目就係最考你啲啊，即係 hydrolysis of ester 同埋 hydrolysis of amide 咧，唔同酸鹼出嚟嘅 product 唔一樣啊嘛。嗱，咁同學呢啲題目我就想考你呢樣嘢啦，得唔得？咁啊，呢個卷咧去到呢度咧就差唔多啦。